Ahellil 43. Psaume 43. Ay Illu, sbeggen-d lḥeqq-ik. Dafeɛ fell-i zdat leǧnas ur nesɛi ṛṛeḥma. Mneɛ-iyi seg umdan akeddab, amesbaṭli. Ay Illu, d kečč i d leḥṣin-iw. Acuɣer i tferṭeḍ deg-i? Acuɣer ttedduɣ di leḥzen seg uqehhar i yi-yettqehhir weɛdaw? Ceggeɛ-d tafat-ik akked tidet-ik ay iyi-wellhent, ad iyi-awint s adrar iqedsen, ɣer tmezduɣt-ik. Ad ruḥeɣ s aɛalṭar n Yillu, ad ruḥeɣ ɣer Yillu yellan d lferḥ-iw, ad k-ḥemdeɣ s nnitra-w, ay Illu, ay Illu-yiw. Acuɣer akka tdubeḍ a tarwiḥt-iw? Acuɣer i tettnazaɛeḍ fell-i? Rǧu kan deg Umeɣlal. Nekk mazal ad t-ḥemdeɣ, d netta i d amsellek-iw, i d Illu-yiw.